Rat kacari along Karbipi angbong ben akang tui ankele dungke muning tipita Inut abang kilo. Tangte ili Karbiarat kopi athesi Inut ben Inut aphan kelang ason klang bomlo. Kedam tangani muning tipi aphan Mahajon Kro Inut social RTI activist abangku aron damde alam kalili kalanglang alam rat ahong jayalong lam kapaklang kopi ale lokelong. Nangli thei kaching honku lason hello makusi muning tipi ben Mahajon Kro aphan lamthe arjupon. Sub judicial along Tobo Mahut Maduta Cejogdun Aronabe. Pini apor kemi nang itum hanang ijo hang pen media video kan ke hang pen nili nang itum apor deng banang ceklu nang cetong dun apor nang itum hanang kiro pilo nili pudam ji alam thebang ke lapan lo patumi Inut social activist lapen khai ka ching hon ka chikrong abang pro alang liri sang hot pen press meet ke do pen niliphan angkur ka bialam nangkar bok thap nangkar bok pro lake ahok alam kali ahok lo kedam tang arni angkur ka bialam pen niliphan Inut bahini atu difu PS along FIR pen niliphan jail seta minute nili dam nang laso phi man ke do court district court atum ben niliphan insai bongla laso hut ahok kali kalang apor lage nang than po kichok che lage mu apor se nang than po lasinili arjuing tu Mahajon Kro ke hai phan nangli Inut social activist claim set abang ko man ke do court sub judice do bo mahut ke question arjulong lepu laso teng pulote nangli man ke do court aphan man kipi thekthia bang pulo kusi nili pen jongpon koklo nangli Inut Karbipi supi aphan ke bersit lapen kamathama lapen nangli party lapen honorable CM Saraphan amen en pen nangli personally ali gachu NG bhanse kamathama mate niliphan nangli phan opposition party mate komania song atum tangka nang pijong mapotsi nangli lason angkur aphilong kabelam kaninje thaparet loma lasi nili pudaming tung ake hai Mahajon Kro phan nangli jongsi khai ka ching hon polo tangte nangli niliphan nang chetong si bandi niliphan phunang kol si nang arju nang jia potlo sitame nangli khai ka ching hon punang ningje bom nangli ningje bom lo puboi pit same dake khai ka ching hon nang thek konat lo kedo nili thek dam long le lapen karbiang long ara da tumta thek dam long le jibon nili ke matha teng pulote lazi nangli niliphan ka chetong ka bipin ben kaningje ka bipin ben rada hong jayalo lamthe kaningje thap baret ke kupia thelo nangli personnel ko kopini ale ke long joine lo komane long ben nangli chuen pa chom pa cham ke doko ka joine lo mande nili state board of director kimana potong kemandu na potong nangli ni so baret manili phan ki jengsi swarloso karbi piangbong pen kimandun chenglo la board of directors state along ke ko nangli khai ke chinghon poson de nangli niliphana nang ke chorole pupe pusita nang dudun joining je porlo polo tang de nangli ku pine personnel niliphana ke kai tekji ning ke hang dolang mante dokok ma mante opposition party mate komania song tumsi nangli phan asa basu patang ka pe nang ke bailo mandi nili swallow so pi pena ka pot tong nangli niliphan la puson nang ke bear seat areji nang ke lang rob areji pusi nang ke matha dam ma swallow so tum ke chuklem nang ne chudam nang ne loma swallow so tum ke kamjam chuklem nang ne loma swallow so tum ke hemrit chikim nang ne loma swallow so tum ke bepar beha claim nang ne loma udam polote non itum ki khiba ma sarkar alo swallow so kan ke pathe dam ke lata isom
ke swaro so phan kachine kaholo ki ong ajoini si piniani ili tum non sulibo ma sarkar dobo ma sarkar ke swaro so phan pathe pon nangko lage nangni chini dam nangi bolo angko ili tum ki backward hills area ili tum Karibia khayang bong pen nili ki mandun chenga bang philo la so state board of director aphan nang nilin mandate pen nang ning ki so wala ma bang ke dak klang dak bino la si nili nang li phan nili sorlo so hin hoi la pen non obe kimi hoi la pen Karbipi hoi pen nang li phan so dak pen pin rem lo Mahajon Kro ke hai phan